Merry Merry Christmas, mungkan masha yawng hpe hkye hkrang la na, Merry Merry Christmas, hkye la Madu shangai wa ai aten rai. Mungkan masha yubak nsin hta lawt pru lu na, mahtai mung n lu ma sai, ngai zawn yubak masha hpe tsawra let, sumsing kasha ni din tai wa lu hkra, hkye la sai Hkristu a shangai hpai hta, myit masin yawng mahkra hte kabu gara shakawn, Haleluya, shakawn na, Merry Merry Christmas, Merry Merry Christmas. Mungkan masha yawng hpe hkye hkrang la na, Merry Merry Christmas, hkye la Madu shangai wa ai aten rai, Merry Haleluya! Christmas a matu Yesu Hkristu a mying ningsang htani htana prat dingnawng a nga u ga law, ngu nna tsaw htum ai Hkristu a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau nngai law. Ya dai ni Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai myu wunpawng sha ji nban yawng hkra hte rai timung, dai Christmas a matu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara ai, ngwipyaw simsa ai mauhpa chyeju hte tutnawng e hkam la lu mu ga, ngu nna kyu hpyi myit dum ai. Luka laika daw kaba 1, daw kaji 28 kaw na 31 du hkra hti nna anhte rau sha jawm myit yu ga. Dai lamu kasa gaw Mari kaw du jang, chyeju hpring nga lit ga, nang a lu ndai. Dai Madu gaw nang hte rau anga nga ai law, ngu wu ai. Mari gaw dai ga a majaw masin kahpra nna, ndai shachyen ai ga gaw kaning nga ai ga rai na ra ai i, nga nna myit aru yu nga ai. Shaloi dai lamu kasa gaw, Mari e, hkum hkrit et. Nang Karai Kasang a man e myi man pa nit dai. Yu u, nang na-ung nasin rai wa nna, shadang sha shangai na rit dai. Shi a amying Yesu ngu nna shamying ya na ru ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi gaw yawng hkra hpe e jahpaw jahprang jahtoi ya nga u ga law. Adam yan Ewa kaw nna yubak a majaw Karai Kasang hte daw hka mat wa sai. Shinggyim masha ni Karai Kasang a kaja mungdan hte shakut nna, tinang a dinghpring ai hte, tinang shachyen shaja ai hte, tinang a magam bungli hte kaja shara hte n mai du mat wa sai. Jep ai tara hta gyit hkang da hkrum ai, myit mada shara n nga ai, pu ba nga ai, lit li hkyi ba hkrum nga ai mungkan masha ni, kaja lam de gade shakut tim, kaja ai de n mai du mat sai ni hpe hkye hkrang la lu na matu, myit mada shara n nga sai ni a matu, myit mada shara nga na matu, nambat langai mungkan ga de e kabu gara shiga, lamu kasa kaw na la sa shaloi, nambat langai kabu gara shiga hpe na lu ai gaw Mari rai nga ai. Mari gaw nambat langai lamu kasa gaw shi kaw du let, nang chyeju hpring nga lit ga, dai Madu nang hte rau anga nga ai law, ngu nna wa tsun, kabu gara shiga wa tsun dai aten hta e, Mari kalang ta hkrit kahpra ai, ndai ga gaw hpa baw shachyen ai ga wa rai nga a kun, ngu nna myit ung ang nga aten hta e, myit kahpra nga aten hta e, dai lamu kasa gaw, Mari e, hkum hkrit et, nang Karai Kasang a man hta myi man pa nit dai. Yu mu, da, nang gaw na-ung nasin rai wa nna, nang kasha shangai na ndai, lasha shangai na ndai. Dai shadang sha mying gaw Yesu ngu na shamying na re, ngu na tsun ai ten hta e, Mari gaw grau na hkrit kahpra wa sai. Taw, ngai la mung n chye ai wa, taw, ngai la mung la hte mung n yup ai wa, la hte mung n nga gara hku kasha lu wa na rai ta? Nga nna kalang ta myit tsang wa. Rai yang gaw, shanhte Yuda masha ni gaw, hpa baw i ngang gaw, la n mu ai, kan kaba wa ai, ma shangai wa ai ni hpe gaw, n gyi nga nna, kabai sat ai, dingre hkrum ai, dingre ten hta manu mana shi hkrit kahpra wa sai, gara hku rai na byin na, shi tsun mat wa ai ten hta e, ndai kaji 37 kaw du mat wa shaloi gaw, kaning rai nme law, da, Karai Kasang kaw nna hpa mungga mung atsam ta hpa mung n nga ai, ngu nna Mari hpe tsun ai shaloi, Mari kaja wa nan shi hkrit tsang ra rai tim, dai kabu gara shiga hpe shi nan nan hkap la dat ai, ngu hpe mu lu ai. 38 gaw kaning nga ta? Shaloi Mari gaw, yu u, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai. na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu nna tsun wu ai. Shaloi jang lamu kasa shi kaw na wa mat ai, ngu hpe mu lu ai. Doi yang gaw, Mari ndai lamu kasa shi kaw du ai, kabu gara shiga du ai shaloi, kaja wa shi a mungkan shinggyim myit hte myit dat yu yang, gara hku mung n mai byin ai hpe sa tsun ai majaw, shi gaw hkrit kahpra n mai byin ai, ning re hpe hkrit tsang ai. Dan e Yuda masha ni nga yang mung, la n mu ai, kasha shangai wa jang, nlung hte jawm kabai sat nna, aroi arip jawm di ai lam hpe mu lu ai. Dai ni mung shi hta hkrit tsang wa ra nga ai. Rai timung, Karai Kasang a ga re majaw, dai Karai Kasang a ga re ngu hpe shi chye shaloi, shi kaja wa, "Aw, na a mayam jan hta kaja wa byin wa u ga," ngu nna kaja wa hkap yin la nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu dai Mari hta shangai wa let, mungkan masha ni yawng hpe hkye hkrang la ai Madu shangai ai nu ngu ai Mari shi tai wa ai, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga ai. Dai ni ndai mungga hta anhte gara hku n-gun la mai a ta, ngu yang e, ya dai ni, Madu Yesu Hkristu myit mada shara n nga sai mungkan shinggyim masha ni, htani htana dagam dala si ari ngarai de sha ging dan mat sai mungkan shinggyim masha ni hpe Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la ai aten ladaw ni 2016 ning rai sai. Lam mi hku bai tsun ga nga yang e, mungkan masha ni a matu kabu hpa shiga du yu hkrat wa ai gaw, shaning 2016 ning rai sai. Mari kaw mung kabu gara shiga du ai 2016 ning anhte du wa sai, ngu hpe mu lu ai. Re ai ten hta e, ndai Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe shaning shagu anhte, Yesu Hkristu shangai wa ai lam ni, zat hku na n nga, mahkawn hku na n nga, manu mana anhte tsun kajai jawng nga rai yang, dai kaja wa Madu Yesu Hkristu a kabu hpa shiga nang ngai hta kaja wa du sai kun? Dai Madu Yesu Hkristu gaw Mari hkumhkrang hta sa shangai ai ten hta e, shinggyim sha kaw na myit n mai byin ai rai timung, Madu Yesu Hkristu shangai na lam hpe Mari hkap la ai zawn, nang ngai kaw kaja wa Madu Yesu Hkristu kaw shangai sai kun? Shaning shagu anhte Hkristu shangai wa lam hpe galaw timung, nang ngai kaw kaja wa Madu Yesu Hkristu shangai sai kun, ngu nna myit yu hpa re, ngu hpe mu lu ai. Ga shadawn langai mi hpe tsun mayu ai, moi hkyen bum hta e asak 50 jan re, kanu kana langai mi a birthday hpe galaw ai ten hta e, mare masha ni mung birthday galaw let shani shana poi sha nna shani shana pyaw nga ma ai, ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, kanu kana dai birthday madu gaw, shana yup tung ten wa ten du wa ten hta, yawng hkra gaw wan ma wa ai da, wan jang jang ai rai na rai nga ai. Rai yang he hpun la na matu sa mat wa ai. Sa mat wa rai nna, n wa taw na hku rai nga ai. Rai timung, ndai birthday ni gaw, birthday sa ni gaw pyaw hkrai pyaw rai na, dai hku rai na nga ai da, dai hku pyaw rai na, myi wu mawa, myi mu wa maga rai pyaw sha nna pru wa ai ten hta e, chyinghka lam kaw dai birthday madu wa gaw hpun hpai nna, dai kaw si taw ai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ndai ga shadawn hpa baw hpe tsun mayu a ta? Ndai birthday hta e mare shagu na manu mana rai na, pyaw nna shatsawm shahtap let, shakya let, pyaw let, lu let, sha let, shana tup pyaw rai timung, birthday madu n lawm ai, birthday galaw taw ai ndai masha ni zawn, anhte Hkristan asak hkrung lam hta mung, shaning shagu dai Madu Yesu a Hkristu a birthday ngu ai Christmas hpe shaning shagu anhte galaw nga ga ai. Rai yang e, tinang hta e dai Madu Yesu Hkristu ngu ai birthday madu n lawm ai Christmas shang lawm taw ai wa, anhte naw rai nga kun ngu hpe, tinang hkum hpe tinang san jet yu lu na matu, ndai ga shadawn hpe tsun mayu rai nga ai law. Dai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai shaning 2000 ning jan sai rai timung, tinang a myit masin hta gara shani shangai sa ta? Tinang myit masin hta n shangai wa naw rai taw nga kun? Ndai Mari kaw e kabu gara shiga du ai shaning 2000 ning jan rai yang, tinang kaw kabu gara shiga n du ai naw rai taw nga kun? Tinang n lu kabu taw naw rai nga kun? Mungkan kabu Hkristu yu wa ngu nna gade mi marawn jahtau hkawm re timung, anhte dai Christmas a madu, dai Hkristu hpe tinang hta n shangai rai yang, tinang hta n kabu lu shi rai yang, tinang kaw kabu gara shiga n du shi rai yang gaw, mungkan masha ni manaw manang ni kabu tim, na a matu gaw kabu hpa lam n rai na re. Dai kabu hpa lam gaw hpa baw re ta? Nye a yubak a shabrai si ari hpe Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta jen hkam nna, yubak a gawng malai si hkam ya let, lup makoi let, masum ya ngu na nhtoi hta bai hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu gaw, nye a hkye hkrang la Madu re ngu ai lam gaw, htani htana wenyi kabu gara shiga ngu ai lam rai nga ai. Rai yang e, dinghku hkap la kamsham dat ai shani, dai Christmas a madu gaw, na a myit masin salum hta, nye a myit masin salum hta shangai ai shani re. Mari mung shi kaw du yu wa ten hta e, Shi hta e shangai wa na ngu ai ten hta e, shi myit n ang ai lam ni law law nga ai. Rai timung, dai Karai Kasang a ga gaw yawng gaw kaman lila n re ngu na bai tsun ai ten hta, na a mayan jang hta e byin wa u ga, ngu na yin la ai zawn, Madu Yesu Hkristu gaw nye a hkye hkrang la matu, wudang ntsa hta galaw ya lam hpe n-gup hte yin la nna, dai asak hkrung ai mungga hpe, kabu gara shiga hpe nang kaja wa nang kaw du let, dai kabu gara shiga hpe nang hkap la dat ai shani, dai Madu Yesu Hkristu gaw nang kaw shangai ai shani re. Shaloi she anhte gaw kaja wa, birthday madu, dai Christmas a madu hte kabu gara let anhte gaw shang lawm lu ai Christmas majing, lachyum pru ai Christmas, အဓိပ္ပာယ်ရှိသော Christmas ngu ai lachyum pru ai Christmas anhte hta byin na re ngu nna, asak hkrung ai mungga hte n-gun jaw mayu nngai law. Langai hkrai rai timung, Madu Yesu Hkristu ngai kaw shangai sani, Yesu Hkristu kaja wa shangai sani, ngu hpe tinang hkum hpe tinang myit yu let, ngwipyaw ai Christmas hta, kabu gara Christmas hta e, kaja wa dai Madu Yesu Hkristu ngu ai Christmas a madu hte yawng hkra shang lawm lu u ga, ngu na myit mada let mungga hte n-gun jaw mayu nngai law. Yawng hkra ngwipyaw nga myit ga. Merry Christmas.